Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. No i co? Dziśki, jako że wam obiecała, powiem wam tak ino prędko, co to idzie zrobić, co by nam się chciało zabrać za ta robota, co ją mamy do zrobienia. I pierwszą rzecz, którą ją mam wypróbowaną na sobie, rozumili, to jest takie coś, żeby se ta robota podzielić na takie mniejsze kąski, nie? Patrzcie, jaką macie do wysprzątania całki dom i jak się chcecie zabrać za całki dom naraz, jerona, to tu nie idzie, to jest za wielką rzecz. Ale jako se tak pomyślicie, ja se pierw zacznę od jednego pokoju, albo od kuchni, albo zacznę se od umycia okien, nie? To już jest taka mniejsza rzecz, którą se z tym idzie poradzić. Ja pamiętam, jakże była dzieckiem, a to jeszcze nie było tych komputerów, to się jeszcze ręcznie jeszcze te rzeczy pisało. No i jako żech pisała wypracowania, no to do szkoły, to żech pierw pisała se tam na brudno, nie? No bo tam żech szkryfała, tam że se kreśliła, nie? No i na te brudno było napisane, no i potem trzeba było to do zeszytu na czysto przepisać. I jak Jorzech widziała, że ją mam tam 4 albo 5 stron przepisywać, to mnie się rozumie odechciewało. I potem żech znodła taki knif, że żech przepisywała se po 3 zdania. I żech se przepisała te 3 zdania, i żech se wzięła taką czerwoną kredkę i żech se te zdania, czyli z tego brudnopisu skreśliła. I zaś żech pisała 3 zdania. I w ten sposób tak to jakoś się na takie kąski dzieliło i mi to było łatwiej zrobić. To ino tak wam godą, no i to też się rozchodziło. Rozstawaj to robota, co macie do roboty, żeby się ją podzielić na takie mniejsze kawałki, co se poradzicie z nimi, no i nie będzie wam tak ciężko się do tego zabrać. No to dziśki ino teraz taki pierwszy dings, o tej motywacji, zaś będą następne i co? Czym ci się, jako się wam podoba to, co robię, to tam dajcie ta łapka, ta subskrypcja i do zobaczenia zaś. Pyrsk.